بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق عباده لعبادته وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس، فيا أيها المسلمون الكرام، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها عباد الله، لقد تحدثنا في الخطب الماضية عن الأصل الثاني، وهو معرفة العبد دين الإسلام بالأدلة، وبينا لكم فيها أن للدين الإسلامي ثلاث مراتب، وهي الإسلام والإيمان والإحسان. وتحدثنا في الخطب الماضية عن المرتبة الأولى، وهي الإسلام، وبينا لكم فيها معنى الإسلام وأركانه وما فيها من الأدلة. أيها عباد الله، أما خطبتنا اليوم فسنتحدث عن المرتبة الثانية، وهي الإيمان. أيها عباد الله، الإيمان هو بدعة أو هو 77 شعبة، فعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا هو له الملك له الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، nduma wunde tusogo nduma na wuni zomtana mbwaw tusoro nduma na wuna tetamnana o kpɛhim ti alijuma dabisi ŋɔ maa mahim puuni. Alheri kam ni alibarika kam din be di ni, ti suhuri Duuma Naawuni na ti tami Naawuni o ni tiri ka tari. Zaɣ biɛɣu balli kam din be di ni, ti suhuri Duuma Naawuni na ti tami na o ni ti katiŋ ka chɛ li. Khutuba paŋ n Duuma Naawuni na ti tami na n yɛli ni paɣiri sun balli kam din tabbata ti na so ŋun dolisi ti tam musulinsi daadiini zuɣu, na so ŋun chaɣ ti nyɛ musulinima, di di pa o zuɣu ti di paya ban yɛn nyɛ musulinima. Ti gba di kuli nyɛla chɛfurinima kamani Naawuni daba puuni shɛba ni kuli nyɛ chɛfurinim shɛm. Lala zuɣu dolisi ŋɔ maa musulinsi shɛli ti ni be di puuni ŋɔ maa nɛma ka di baya ka n Duuma Naawuni na ti tamina ka o zaŋ li ti ti. Ka di zuɣu ti pari ŋun Duuma Naawuni na ti tamina lala nɛma kari ŋɔ maa zuɣu din nyɛ musulinsi balle maa o chɛ ka ti nyɛ musulinima ka naan maan chɛ ka ti nyɛla sunnanima n-tam Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama o sunna zuɣu. Nɛma karili bɔŋɔ maa. Khutuba ŋɔ paɣiri n Duuma Naawuni na ti tamina ŋɔ maa zuɣu ni ka naan di shɛhira ka ti yɛlimaŋli kadama binjɛmdili n-kam n-tu jɛma ni yɛlimaŋli shɛli ŋun Duuma Naawuni na ti tamla n-ko ni o ko n-nyɛ o ka nyɛ n-taai o jɛma puuni ni o yɛlli kam puuni ni o maa nyɛ na so ŋun niŋ o daba o kɔŋko jɛma zuɣu. Khutuba ŋɔ maa di shɛhira ka ti yɛlimaŋ kadama Annabi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam wa ali o nyɛla n Duuma Naawuni na talima n dabili o tumo n-nyɛ o. Khutuba ŋɔ ti o soro n-tiŋsi ni naani n-tiri o ŋuna Annabi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ni o yiŋnima ni o sɔhibenima ni ŋun kam doli so shɛli o ni daa doli musulinsi daadini ŋɔ zuɣu bee di puuni hali ni n Duuma Naawuni ti kpuɣi o tiŋgbani, n Duuma Naawuni zaŋ ti pahi lala niriba maa zuɣu. Khutuba ni di nyaaŋa, o teeri o mabihi musulinima, o teeri ya ka saɣisiri ya ni yi zom n Duuma Naawuni na ti tam lan dabiɛm, yɛlimaŋli zɔbu ka miriya ka yɛn labi n Duuma Naawuni na ti tam lan sani din nyɛ yi zaɣ yino kam kum dali ka naɣila yi yɛn chanimi ka nyɛ musulinima. Yi yɛn labirimi ka nyɛ musulimaŋa n Duuma Naawuni zaŋ ti pahi musulimaŋa zuɣu. Khutuba ni di nyaaŋa ni khutuba shɛŋa din garigari o daa yɛli yɛltɔɣa o daa dinya fiila zaŋ chaŋ daantali shɛŋa din nyɛ daantali kpɛma n-nyɛ dibaata bee nyaba din nyɛ dibaata bee yɛli zuɣuri din nyɛ dibaata n mali bukaata ni n Duuma Naawuni dabili kam o mi lala yɛli zuɣuri maa ka tili ya maŋ ka tam di zuɣu. Khutuba shɛŋa din garigari khutuba ni o di ya fiila ka yɛli yɛltɔɣa pam zaŋ chaŋ di polo din nyɛ dabili bɔŋɔ o Duuma Naawuni viɛnyɛla piligu m-bala din pahi ayi ka a baŋ a daadiini ni nyɛ shɛli viɛnyɛla din pahi ata ka a baŋ a daanabi ni nyɛ so viɛnyɛla ŋun nyɛ Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lala yɛli kpɛma yɛli zuɣu dibaata maa m-bala, daantahi dibaata maa m-bala. Ka di niŋ talahi ti Naawuni dabili kam ni a mili a mili viɛnyɛla. Khutuba daa yɛli yɛltɔɣa n-zaŋ chaŋ di polo piligu ka vubu nyɛbili daantali nyɛ piligu maa sɔŋna di nyɛ dabili bɔŋɔ Duuma Naawuni viɛnyɛla. Khutuba daa vuhili sɔŋna n kahigili viɛnyɛla n zaŋ tin ya din yɛn chɛ ka yi baŋ daadam ni yɛn baŋ o Duuma Naawuni shɛm viɛnyɛla ka doli li baŋ Naawuni. Ti daa kahigi zaŋ ti taba. Di nyaaŋa ka ti dolina n ti kahigi daantali din pahi ayi Di nyɛ n Duuma Naawuni dali baŋ o daadiini viɛnyɛla. Ti daa dolina ti kahigi li ti yɛtɔɣa puuni ka ti daa yɛla, Ya musulinsi daadiini ka di naan tom mali duɣuduɣu dibaata, ka daa kala duɣu dibaata maa din nyɛ musulinsi maa maŋmaŋa al-Islam, din pahi ayi al-Iman, din nyɛ imaani, Din pahi ata al-ihsan, di nyɛla ihsan. Ti daa kahi ŋɔ maa zaa ka daa vuugi musulinsi maa sɔŋ na al-islam maa n daa wahi binshɛɣu din nyɛ al-islam di zaɣ maŋli ka wahi di daantalisi ka kahi di zaa zaŋ ti a bee n tinya khutuba puuni kpe. Daliri shɛŋa din kana Alkur'aani puuni ni hadisinim puuni n-ti tiri wilaya daantalisi maa ni musulinsi daantalisi ni shiri bala dibaanu ti kahi di zaaha n-tin ya khutuba puuni kpe. Ni zuŋɔ khutuba ŋɔ ti yɛn kahila taba n-chaŋ musulinsi dubu dibaata maa din pahi ayi puuni di mi nyɛ al-iman. Binshɛɣu m-booni imaani. Al-imaan, musulinsi dubu din pahi ayi m-bala. Ŋun mali musulinsi al-islam, ŋun na be lala islam ŋɔ puuni, to o yaɣi paai ŋun be al-imaan tali, imaan tali puuni, di dundumi gari taba. Ŋun be imaan tali puuni, o yaɣi paai ŋun be ihsaan puuni. Ti daa pun kahiga musulinsi maa ni nyɛ shɛli di maɣina n-taai di maɣina viɛnyɛla ka wuhiri daantalisi nyɛ shɛli viɛnyɛla ka taai dalirinima din wuhiri la. Khutuba din gari maa ti daa naai li. Zuŋɔ ti yɛn kpɛla imaani mu puuni din bi pahi musulinsi dubu din pahi ayi al-martaba al-thaniya musulinsi dubu din pahi ayi din nyɛ al-iman, imaani, imaani. Ka khutuba yɛla imaani di laɣimla yɛtɔɣa ka laɣim tuma ka laɣim dihi tabili din be suhu ŋɔ ni imaani. To di ŋɔ sallallahu alaihi wasallam o yɛla hadisi puuni na al-imaanu huwa bid'un wa sab'una shu'ba ni imaani niri laɣimla yɛli gahinda yɛli suma di be yɛtɔɣa ni di be tuma ni di be dihitabili puuni ti suhuri ŋɔ ni ni ka di yaɣisi pisopɔin ni shɛli pisopɔin ni shɛli Ka baŋdi ya ni shɛli maa ni di gbaala dibaata, imma pisopɔin ni ata, bee pisopɔin ni anahi, bee pisopɔin ni anu, bee pisopɔin ni ayɔbu, bee pisopɔin ni apɔin, bee pisopɔin ni anii, bee pisopɔin ni awɔi, ni shɛli maa ni din gbaai shɛli bala. Lala ka Anabi sallallahu alaihi wasallam ka o yɛli hadisi maa puuni ni imaani di laɣimla yɛli suma, yɛli gahinda, ka di yiɣisi pisopɔin ni shɛli. Lala yɛn suma maa, lala yɛn gahinda maa, bi maana dabi ni yɛn tum tuun shɛli ka di paligi n Duuma Naawuni na ti tamla suhi ka o mali laara di zuɣu, din ka o yɛn yɛli gahinda yɛli suma maa ni pisopɔin ni shɛli ka imaani laɣim di be yɛltɔɣa ni, di be tuma ni, di be dihi tabili ti suhuri ŋɔ ni. Ka naan kana Anabi sallallahu alaihi wasallam o ni yɛli lala, o bi kali lala yɛla maa pisopɔin ni shɛli maa, o bi kali di zaa niŋ hadisi maa ni, o kamina n-ti gbaai din ku nyɛ di zuɣu n-yɛli, ka labina n-ti gbaai din nyɛ di zaɣ kpɛɣiŋgu bahigu n-yɛli, ka chɛ din kpalim maa. Di nyɛ o yɛla ni imaani laɣim yɛli gahina shɛŋa ka di yiɣisi pisopɔin ni shɛli maa yaa ni di puuni din ku nyɛ zuɣu din ku du n-gari zaa. Din ka n Duuma Naawuni yuun paai tariga ka o mali laara kara di puuni ni di nyɛ daadam yɛli laa ilaha illallah la yɛtɔɣili ŋɔ. Ka daadam yɛli laa ilaha illallah o zilli ŋɔ zuɣu ka a yɛli a zilli maa zuɣu kɔŋko din ka anabi yɛri maa. Bi maana a yi ku yɛli laa ilaha illallah ni di naai maa ayi ka a yɛli a zilli maa zuɣu ka mi laa ilaha illallah maana viɛnyɛla ka mi di maana ka zaŋ li tum tuma ka di niŋ tabbata a suhu ni ka binshɛɣu kama a ni yɛn niŋ ka di kana ti daai laa ilaha illallah maa luhi ka a bi niŋ li. Ka a bi niŋli ka a niŋ katiŋ ka chɛli. Di zuɣu imaani ni laɣim yɛli gahinda shɛŋa. Ka di yiɣisi pisopɔin ni shɛli maa din du n-gari di zaa, ka viɛli gari di zaa, ka gahim gari di zaa, di nyɛ dabili yɛli laa ilaaha illallah, ka mi di maana viɛnyɛla, ka zaŋ tuhi li ka tam di zuɣu, ka o kɔbu tɔɣu tumdi di tuma, ka di dihi tabili o suhu ni, ka o niŋ katiŋ ka chɛ binshɛɣu kam din yɛn ka a ti daali luhi. To lala dabili yɛli laa ilaaha illallah ka shini n-zaŋ tuhi ŋɔ maa, ka shiri bɛ ŋɔ maa, to imaani yɛli zuɣuri yɛli gahina maa zaasa zuɣu ka o niŋ ma, ka o na niŋ wula, ka o na nya ma. Anabi sallallahu alaihi wasallam ka o doli nyaaŋa na n-ti naan yɛla ni imaani yɛli shɛŋa din gahim n yiɣisi pisopɔin ni shɛli maa, di puuni mi din ku nyɛ din be bahigu, din ku nyɛ last, din ku be nyaaŋa, n ku be bahigu ni di mi nyɛ imaatatul adha ani tariq. Daadam ku doli soli kanna nti nya koliba chɛra ka kurim kpuɣi koliba chɛra maa n-zaŋ niŋ bɔɣili ni bee goo ka a nya ka kurim kpuɣi goo maa n-zaŋ bahi kpaŋ ha bee kuɣili ka a nya ka kurim kpuɣi kuɣili maa n-zaŋ baɣili luɣ shɛli ha, luɣ shɛli din yɛn dɔni ka ku niŋ so chuuta soli maa zuɣu. Ni ŋɔ maa, lala tuma ŋɔ maa, ma tuun gahindili m-bala bee ka lala? Tuun suŋ m-bala. Ni tɔn imaani tuun suma maa, di yɛli gahina maa, din nyɛ bahigu m-bala. Din nyɛ bahigu m-bala. Bɛ maana ka a vuui chuuta, ka musulim vuui chuuta soli zuɣu, ka lala biri shɛli din nyɛ chuuta maa ka di kuli niŋ ban doli soli maa chuuta. O lahi chɛra nyɛli ka a nyɛli soli zuɣu ka kpuɣili domi sori noli ka di ŋmaagu. Kpaa nyɛli, kurigu nyɛli, kuɣuli nyɛli ka a nyɛli soli zuɣu ka kpuɣili domi sori noli ka di niŋ o chuuta. Bee a goo nyɛli ka a nyɛli soli zuɣu ka kpuɣili domi sori noli ka di kuhi n-tooi biɛrim. Ŋɔ maa tuun viɛlli bala ni to imaani tuun viɛli shɛŋa din yiɣisi pisopɔin ni shɛli maa ni ŋɔ maa nyɛ di bahigu. Ŋɔ maa nyɛ di bahigu. To nyɛ musulimi a ti kɔŋ ŋɔ maa niŋbu to di wuhi ni nyɛ ŋuna a jɛhim zaa ʒiya maa. A ti kɔŋ ŋɔ maa niŋbu n doli soli kanna n nyɛ kɔbɛchɛra ka kɔŋ ni a kpuɣili. Bee n-nyɛ kpaa kurigu ka kɔŋ ni a kpuɣili, bee n-nyɛ kuɣili ka kɔŋ ni a kpuɣili, bee n-nyɛ goo ka kɔŋ ni a kpuɣili, bee binshɛɣu kam din yɛn niŋ ŋun kam yɛn doli soli maa chuuta, ka nyin doli soli na nti nya li, nyin Musulimi, ka gari ka chɛ li, to nyin ŋuna a jahiya, a ka imaani. Dom di nyɛ imaani tuma zaɣ gbariŋ, to ka di yi ti nyaŋ nyini, din ka a maa yɛn tum. Din ka a maa yɛn tum. Musulima ti niŋmiya zaɣa ti soya zuɣu ka ti vuuri binshɛli nyɛ chuuta di zuɣu ka chɛri so chandiba. Hali bɔɣili yi nyɛli a ni tooi ŋari ni ŋarimli, a ni tooi ŋari ni ŋarimli biri ti yɛri ni nyin niŋ chuuta maa niŋ wula n sɔŋ soli maa zuɣu, n sɔŋ soli maa zuɣu. Yi lihi ti musulimi zinnyɛli puuni di be ti zinnyɛli puuni pam. Ka a ni nyɛ so ka o kpaai saɣichɛra bahi soli zuɣu, ka o kpaai daɣiri bahi soli zuɣu, ka o nyɛ bɛ ni n-sɔŋ soli zuɣu. Di be ti musulin zinnyɛli puuni pam. Ŋɔ maa zaa zaɣ biɛɣu nyɛli. A yi bela lala ka imaani, dama di nyɛ imaani zaɣ gbariŋ. Mɔɣina ka a vuui barina ka chɛ soli, ka a vuui tuuta ka chɛ soli. Imaatatul adha ani tariq. Anabi sallallahu alaihi wasallam o ni yɛli imaani yɛli zuɣuri bee yɛli gahina maa, binshɛɣu din yɛn chɛ ka di wuhi ni a mali imaani ni di yiɣisila pisopɔin ni shɛli ka kana n-ti gbaari din nyɛ di zuɣu n-wuhi li, ka kana n-ti gbaari din nyɛ di zaɣ bila di bahigu n-wuhi li, ka chɛ din kpalim o bi yɛli li. Ka baŋdiba li yɛla ni din kpalim a yaa yaɣa ti yɛn baŋ li, ti yɛn baŋ Alkur'aani puuni ni sunna Anabi hadisinima puuni. Alkur'aani yɛla, tuni yaa ka zaa, yɛtɔɣa yaa ka zaa, biɛhigu yaa ka zaa, Naawuni bɔri li, Naawuni pɔhi li, tɔ iimaani tun gahina maa m-bala. Anabi hadisi ni ka ti yɛla, tuni yaa ka zaa, Naawuni bɔri li, Naawuni pɔhi li, tɔ iimaani yɛli gahina maa m-bala. To lahi nyɛli din ka ti mɔŋa shɛli, Alkur'aan mɔŋa ŋɔ, ka hadisi ni mɔŋa ŋɔ, tɔ a yi niŋ katiŋ ka chɛ li, tɔ di wuhi ni iimaani yɛli gahina maa m-bala. Alkur'aan hadisi pun ka ti yɛn zaŋ baŋ din kpalim maa. Ka baŋdiba yɛla ni iimaan yɛli gahina maa, di yɛn suma maa, di be yɛtɔɣa puuni. Ka be tuma puuni, ka be dihitabili puuni. Maana a ni dihi yɛltɔɣa shɛŋa tabili a suhu bia ŋɔ ni, di zaasa din laɣim ka di wuhi ni a mali imaani. Maana a yɛltɔɣa puuni, yɛltɔɣa shɛŋa Naawuni ni o tuŋ ni bɔra din yirina. Nima Naawuni ni o tuŋ ni je yɛltɔɣa shɛli di bi yirina a zilli zuɣu, ka di wuhi ni a mali imaani. A tuma puuni, nima Naawuni ni o tuma ni bɔri tuun shɛŋa din ka a tumda, bɛ ni je shɛŋa a niŋla katiŋ ka chɛ li, di wuhi ni a mali imaani. A dihitabili puuni, nima Naawuni ni o tuŋ ni bɔri shɛŋa din ka a dihitabili, bɛ ni je shɛli la, a niŋla katiŋ ka chɛ li, ka di wuhi ni a mali imaani. Di wuhi ni a mali imaani. Imaani di nyɛla tuun shɛŋa n Duuma Naawuni dari ni yɛn tum ka Naawuni yura ka a ninsali tab yura, ka a ninsali tab yura. N Duuma Naawuni dari ni yɛn tum tuun shɛli kam ka Naawuni yu o, to di kala din yɛn niŋ shɛm, Naawuni daba yɛn yula lala niriba gba, di ku tooi niŋ. Duuma Naawuni daba yɛn tum tuun shɛli ka Naawuni la tabila n-yua bee ka o yu o, to ŋun Duuma Naawuni daba zaa ni yua. Ŋun ti bi yua, to ŋuna din naala o zuɣu maa. Daadam niŋ katiŋ ka chɛ shirku, ma Naawuni yuri a mi. Naawuni zuɣu a ninsal tab gba yɛn niŋla wula? Bɛ yɛn yu a mi. Domin shirku lan kam o ka anfaani ti salo naɣ pahila barina ka o mali. Shirku lan kam. Shirku lan kam. Hali yi piɛli vuhila gba, kɔri mura yi kariti kpaŋ kam be a tooni ka a ti tahima luhi ka ku o, n yu a mi. Man bɛ n yu a. N bɛ n yu a, ma zamba ka a niŋ ma maa. Bee ka zamba. Shirku balli kam, shirku balli kam, a yi ku doli di asali, Naawuni di yi polo ti daadama nima, ɛhɛn, bɛ bɛ n yula shirku niŋdi maa, shirku balli kam. Shirku balli kam. A nya lahi shɛŋa nachimba ni gɔhiri la, n wɔbisi vari ka di leei liɣiri, n gahi ŋɔ n gɔhi liɣiri. Bɛ yi ʒiri daashiri wuha, yi narila nir maa. Aliheri ka dinni. Liɣiri tim, zaɣ ya chaŋ nti di liɣiri tim, nti lu n-lu kur sabili, n-kpe buɣili yaa ka za, m-bi niŋ daba ayi ka liɣiri kpe o, ka di mali dabiɛm. Naawuni zuɣu a yi nya di bahigu, bɛ yi ʒii di daashiri n-wuha, lala nir maa yi ku lan deei o kɔbo. Shirku balli kam nyɛla bariha n-ti Naawuni daba. Di zuɣu n-duba naa na tiŋ na, o sujee bela shirku niŋdi kam zuɣu, dama lala nir ŋɔ o nyɛla ninvuɣ shini n-duba Naawuni daba polo puuni, ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o n-duba Naawuni daba puuni. Lala n-nyɛ li ninsalinim sani, ninvuɣ yoli n-nyɛ o, ninvuɣ shini n-nyɛ o. Di zuɣu man ʒe o ni je shirku lan yɛlli. N ku je shirku lan yɛlli. Di chɛ ka m baŋ ni a be shirku ni. A bɔri nyɛ ŋuni? Shirku maa m-bɔra din pɔri wula? Hal gali n-nyɛ li ka di be a nuhi ni. Domin shirku lana ninvuɣ shini n-nyɛ o. Biɛhigu puuni o be n-sɔŋ ka biɛhigu ti tooni, o yɛn bahi li mi yoli. Din nyɛ din n tiri barina la bee yin lihiri shɛli ka di maa yi bukaata di zaa ka n yɛri maa. Ma lala ka shɛitɔni yɔhi ya ka yi naan pu shiriku maa ni ŋɔ ŋuna ni ŋun bi diri shiriku shɛli din yɛn tum so barina ni shiriku shɛli din yɛn bɔ anfaani ti o ni din ka ŋun bɔri di zuɣu din ka taali. Shiriku na ʒini vɔri anfaani tiri Naawuni dabili a bi mi mi. A bi mi mi. Shiriku, shiriku n-kani. Din dee yuli booni shiriku, wallahi, m po nyɛvili be na so nuu ni, ka di mali anfaani ti Naawuni dabili, ihi. A yi ni a lihi ni di mali anfaani n-ti a bi me di gbunni, a bi me di bahigu. Di shiriku n-kani. Di zuɣu shiriku, di mi be yɛltɔɣa ni, ka be tuma ni, ka naan be dihitabili ni. Ŋɔ maa zaa, daadam yi bɛri na ka iimaani, a yi niŋ katiŋ ka chɛ di saha mali iimaani. Mabia. Khutuba ŋɔ maa di malila bukaata ti mina zaa ni ti kahigi li viɛnyɛla zaŋ gbubi la. Wallahi ka a baŋ binshɛɣu m-bɔni iimaani. Iimaani ka a baŋ li. Iimaani din ku nyɛ musulinsi. Iimaani din yɛn faai n Duuma Naawuni dabili bahi dunia ni kiyama iimaani. Di yi kana n dila wahala dunia ŋɔ, n sa di wahala gballi puuni ka di wahala Naawuni tooni kiyama dali, imaani. To di zuɣu Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛla ni di nyɛla pisopɔi ni shɛli di yɛli gahinda bee di yɛli suma. Bi maana a ni yɛn be biɛhi shɛŋa ni ka di wuhi ni a mali imaani ni di nyɛla pisopɔi ni shɛli. Di nyɛ di zuɣu n ku du n gari di zaa, di nyɛ la ilaha illallah, ka a yɛlli ka mi di maana ka zaŋ tuhili. Lala nyɛli din mi nyɛ di bahigu n nyɛ di zaɣ gbariŋ, din mi nyɛ ka a vuugi barina bini kam ka chɛ soli. Ti na bi kahigali viɛnyɛla, saha mi paami maa. Ti ku bɔri ni a baŋ shɛm, imaani di be yɛtɔɣa ni. Bi maana yɛtɔɣili kam a yɛn yɛli, yɛtɔɣili kam din yɛn yina na azali zuɣu ka n Duuma Naawuni na ti tam lan bɔrili, ka a ninsal ta bɔrili. Duuma Naawuni na tam ŋun yi bɔrili, a ninsal taba bɔri bee bi je bin yuli, naɣila ŋun nyɛ ninvuɣ yoli. Lala nyɛla tuma tuun shɛli kam a yɛn tum ka na di tam lan bɔrili. O yɛla bɛ di zuɣu ka di ku niŋ a ninsal taba chuuta ka bɛ gba zaa bɔrili. Lala nyɛla dihitabili din be suhu ni. Dihitabili. Dihitabili maa yaa ka a dihitabili a suhu biɔŋ kadama binjɛmli n-kani tu jɛmli yɛlimaŋ shee na ti tam lan ku. Ka a dihitabili a suhu biɔŋ ni kadama a ku tooi nyaari ti shee na tam lan sani ka di yɛn yina. Ka a dihitabili a suhu biɔŋ ni kadama so ku tooi yahi a dunia n-di a nyɛvili shee na tam lan ku. Ka a dihi taba a suhu bia ŋɔ ni kadama so ku tooi taɣi a dɔro shee na ti taba n-ko. Ka a dihi taba a suhu bia ŋɔ ni kadama so ku tooi taɣi a lee toondana bee baŋda shee na ti taba n-ko. Ŋɔnim maa zaa dihitali ŋɔ nyɛli di bela so ŋɔ ni, to di zaa imaani m-bala. Ŋun ka imaani o bi yɛn dihi ŋɔ maa tabili. Ŋun ka imaani ŋun yɛn ʒiya tɛhiri kadama Naawuni dabili beni ni tooi chɛ o lee liɣilana. Naawuni dabili beni ni tooi chɛ o di nam ka o lee toondana, ka o lee naa. Naawuni dabili beni ni tooi chɛ o lee baŋda. Naawuni dabili beni ni tooi chɛ ka o paɣa dɔɣi. Naawuni dabili beni ni tooi chɛ ka o bukaata mali. Ŋun ka imaani, tɔ ŋun malila dihitali ŋɔ so bia ni. Tɔ lala nira ninvuɣ yoli m-bala, ninvuɣ shini m-bala, Naawuni binnamda puuni ninvuɣ biɛri zaa m-bala. Imaani di laɣimla yɛtɔɣa, yɛtɔɣa suma, tuun suma, dihitali ni be suma ŋɔ zaɣ suma. Zaɣ suma. Di kpanila n tahiri misaalinima din be ti ʒinɛli puuni. Yɛtɔɣa maa polo, ni tuma maa polo, ni dihitabili maa polo. Saha mi paaya ni a yi paai ti zuŋɔ dali, ti ni tuɣili n-kahigili ka a baŋ viɛnyɛla. N Duuma Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni chaɣ ti leei musulimaŋa. Naawuni chaɣ ti mali ti nya Naawuni zaŋ ti pahi iimaanim zuɣu. Naawuni zaŋ ti pahi iimaanim zuɣu. Naawuni zaŋ ti pahi iimaanim zuɣu. So n Duuma Naawuni na ti tamana. Lala yɛli gahim shɛli Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛli hadisi maa puuni maa, Duuma Naawuni zaŋ li niŋ ti biɛhigu puuni. Naawuni chɛ ka di be ti biɛhigu puuni. N Duuma Naawuni na tama mi ka ŋun yɛn shina zaŋ li niŋ ti ni, ti ni yɛn boli. Ti yi lee suhiri o ka o bɛri di soya haŋ ti ti, dama di shɛŋa di to pam, chɛli gba di zaa di tomi. Lala yɛli gahina maa, imaan yɛli gahina maa, din yɛn be a ni ka di wuhi ni a mali imaan maa nyɛ yɛtɔɣa ni tuma ni dihitali ŋɔ maa, di zaa di ŋmanila bandoma, di to pam ka a lee wa ka tuɣi fi nyɛli. Di zuɣu a suhiri Naawuni chɛ ka a mali li shee nyin gba ku niŋla suhukpeeni. Di yɛli tuma maa n deeli dim ni a ku yɛn deelimi ka mɛhi a ninni ka a deei ka mɛhi a ninni, di shɛli bi nyaɣisa. A mi lee deeli ni a ka di niŋ daba ayi a ni wumdi nyaɣisi maa niŋgbuna ni, amaa di deebu piligu di bi nyaɣisa, di to pam. Di to pam kamani ʒiri ŋmabu, ma ʒiri ŋmabu daadam chɛ ʒiri ŋmabu di bi to yaɣi, ma ʒiri ŋmabu nyaɣisi ti noli pam. Ʒiri ŋmabu, to a chɛ ʒiri ŋmabu imaani maa n-bala ka ti ni tooi chɛli. Ʒiri ŋmabu nyaanzu di bi bali ti noli ni yaɣi. Imaani daadam yi mali imaani bi zuri nyaaŋa. Tɔrigu lala binyɛra maa shɛŋa beni shee ti ku niŋ a suhukpeeni n-chɛli ka naan nya imaani maa. Zuɣu to pam, Naawuni nyaŋmi ha nti ti, Naawuni baligi ha nti ti, Naawuni zaŋ ti pahi muɣiminnim puuni, Naawuni zaŋ ti pahi musulimaŋa puuni. Suhunduba Naawuni na tamina n-tiri ti kpiimba zaa naŋgbanyini ban daŋ tooni chaŋ kiyama ni imaan beni ni maa Naawuni pahim ba bɛ muɣisigu puuni Naawuni yihi ba di puuni. Naawuni mali bi kiyama, Naawuni mali bi kiyama, Naawuni mali bi kiyama. Ti gba yɛsɛli ŋmana Naawuni chaɣ ti ŋmali ni imaani, Naawuni chaɣ ti ŋmali ni imaani, Naawuni chaɣ ti bahi ni imaani. Naawuni zom ti zaaha nambɔɣu. Sura ŋɔ dɔɣi ti ti puuni ban ka alaafee, Naawuni tim ti alaafee. Naawuni kum dɔriti maa lɔɣu ti niŋgbuna ni, Naawuni vuhim barini maa ka chɛ ti. Numa Naawuni ti suhiri o ti ban mali Naawuni pahimi ti, Naawuni pahimi ti. Sura dɔɣi n-tiri Ghana tiŋgbani Naawuni pahi suhudoo din ni, ka pahi zuɣu suŋ di puuni. Yɛli biɛri balli kam din yɛn kpe Ghana tiŋgbani puuni Naawuni vuhim ka n chɛ n-chɛ li. Ti bela piibu piibu yuun Naawuni chaɣiri naa ni suhudoo ni alaafee. Naawuni chaɣiri yɛli kam naa ni suhudoo ni alaafee. Naawuni tim ti suhudoo di puuni. Nima Naawuni ka ti tiri nin viɛlli ni nyɛ shɛli. Ban yina bɔri tuuntali maa Naawuni zaŋ niŋ ninvuɣ maŋli nuu ni. Ŋun bi pa ninvuɣ maŋ naa ni mo katiŋ ka chɛri. Ŋun yɛn fa, ŋun yɛn zu, ŋun yɛn ŋari ni o deei tuuntali maa Duuma Naawuni ti suhira, ti suhira Naawuni di ti o nasara. Naawuni di ti o nasara. Naawuni viim o gbuni. Naawuni viim o gbuni. Naawuni dihim o vi. Naawuni dihim o vi. Ŋun kam mali aniya Naawuni ti o nasara. Naawuni zaŋ nam maa niŋ salo maa ni bɔri so nuu ni. Naawuni zaŋ nam maa niŋ salo maa ni bɔri so nuu ni. Suŋdi ŋɔ Naawuni na ti tamina n-tiri North ŋɔ tudu ŋɔ na di bɔri ni yaɣa zaa Naawuni pahim suhudoo ka kuli chɛ zaɣ biɛɣu balli kam di puuni. Dagbaŋ Naawuni pahim suhudoo Dagbaŋ n-da yaa Naawuni o nabihi Naawuni shɛm ba Naawuni tim ba nangbanyini Naawuni sɔŋ ba Dagbaŋ gbubo puuni. Ka suri a duɣa ti ti yiŋ lan yab chɔɣu na, Naawuni pahim o zuɣu suŋ, Naa niŋ alibarika niŋ o nam maa puuni. Ti mi o zaa nangbanya, Naawuni ti mi suhudoo chɔɣu tiŋgbani puuni. Chɔɣu mini di tiŋkpambihi maa zaa, Naawuni ti ti suhudoo di puuni. Zaɣ biɛɣu kam din yɛn paai ti di puuni, Naawuni taɣim ti ka chɛ li. Aliheri kam din yɛn kpɛna, Naawuni tahi li na. Yab chɔɣu na, o mini o kpambaliba, Naawuni laɣim bahi la zaɣ yini. O mini o bihi, Naawuni tim ba suhudoo. O mini o paɣiba, Naawuni tim ba suhudoo. O mini o mulichi maa zaa, Naawuni tim ba suhudoo. Ti mi o zaa nangbanyini, Naawuni zaŋ ti ni o gulibu puuni, ni o lihigu puuni, ni o nambɔɣu puuni. Dimdi kam mi din be biɛhigu maa ni, ti ŋɔ zaa Naawuni nyaŋm li ha nti ti, Naawuni nyaŋm ha nti ti, Naawuni zaŋm ti zaa ha nambɔɣu. Zo paɣ so n-zaŋ liɣiri ti ma ni o ti zo n-ka alaafee n-do ashibiti ni, o bɔrila jɛma taɣ o dɔɣi, Naawuni tum o alaafee. O ni zaŋ laɣ shɛli ti ma diŋ maa ka o mali sira maa, Naawuni zaŋ li ti o tuzo maa alaafee. Naawuni zaŋ ku bari maa luɣ niŋgbuna ni, Naawuni zaŋ vuui doro maa ka chɛ o, Naawuni tim o faako. Musulim barinim zaa ban be ashibiti Naawuni tim ba alaafee, ban be tibu shee Naawuni tim ba alaafee, Naawuni zom sokam nambɔɣu, ti ban mali biɛla biɛla maa Naawuni pahimi ti, Naawuni pahimi ti. Ŋun kam yɛn ti sɔŋ a duɣa bee ti suhi a duɣa ti o ka ti bi tooi teegi o ni bɔri shɛli Naawuni tim o li, o mi ni suhi shɛli Naawuni kum o ka chɛ li. Ti suhiri a duɣa tiri Imaan Da'wa TV Naa Naa Barika niŋ TV maa ni, Naawuni guli TV maa ha nti ti, Naawuni guli TV maa ha nti ti. TV maa n-kana ka ti hutubanima ka di kpalim yirina pɔhima zuɣu ka niriba be simiintiŋsi m-be kantiŋsi ka diri daanfaani. Ti yi ku niŋ hutuba naa ŋɔ ka o ŋmahi zaŋ bahi pɔhim maa zuɣu, a ti yɛn nyami ka kɔɣili kanna, ka mɛsɛjinim kanna, shɛba wum li TV maa zuɣu ka niŋ anfaani di puuni. Ka di zuɣu aliheri karimbo maa kpaŋmaŋ ka a gba zaa nuu timmi be TV maa gbubbu puuni. Ti kpaŋ ti maŋa ka ti sɔŋ Imaan Da'wa TV. Di bɔri yi sɔŋsim domin laɣimbi shɛŋa yi laɣindi maa din ka ti zaŋ n-lihiri TV maa ka di be pɔhim maa zuɣu saha shɛli kam. Ni kpɛrigu ni Afa Hussein zaŋ 53 ha n-ti ma ni so n-zaŋ li n-ti o ni Imaan Da'wa TV sɔŋsim bala. Din ka n ku deei su ka naan kpɛna ti niŋdi hutuba ŋɔ, to a gba yi yaai 50 na ka n gba bo gba zaa yihi na, ti yi paai niriba kɔbigu chaŋ kɔbisi bee kɔbisi ta, 50 50 maa di ku leei laɣ kara. Ka di zuɣu di vumsi a 50 maa gbuba zaŋ n sɔŋ Imaan Da'wa TV n sa nyari sanyoo suma na taba n tooni kiyama dali. Chɛli gba dunia ŋɔ a yi niŋ niya suma suma dakuya la ni o Naawuni ni yɛn ti pilisi shɛli ŋɔ n sɔŋ Imaan Da'wa TV maa zaŋ n tima paɣ suŋ. A ni nya Naawuni ni niŋ a shɛm, lala doo maa ka yi ʒi ka nya dakuya ʒinʒiya maa. To yi mi bi suhirila aduanim maa, yi ko n-be dakotali maa ni. Naawuni zom ti nambɔɣu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallu ala nabi karim. Aqimis salam.